Tu adalah tutorial aku ngumpul kulat keriam pagi tadi. Au. Jadi maya tu aku ngumpul iya maya pagi. Kulat tu enda ulih nak gumpul da pagi. Kati nak gumpul da maya pagi iya ngalih ke lemai ke nya kering, pagi ke tu iya lembut temu kitai tuai enggau enda. Au. Nyamai digumpul kulat tu iya nya sigi lauk rumah panjai lauk ba rumai suba. Iya lebih-lebih agi kulat tu ti dichampur buah ampu buah ampu enggau sayur jagung eii panduk sup panduk terjun ku orang. Cun neh indi dempa neman nya di sumai kelauk maya dumai kelauk di rumah ooh. Sapa kala makai kulat tu sigi nemu asai keni asai kulat kerang kulat kerang. Aaa tu meh gaya gamal kulat kerang nya tadi aaa gumpul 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 simpan dalam kambut bai pulai ke rumah udah nya lagi mbuh kitai proses nama nya manduk iya au. Hari panas ke tu maya udah ujan kulat kulat ka tumbuh ba batang kulat baka kulat kayu ke bisi begetah tekalong kulat aaa batang getah sigi ka endur kulat tu eh kulat kerang tu au. Nya meh. Tu meh gaya maya dumai, maya da kebun, maya udah nasau udah ditunu utai tu sigi ka tumbuh maya tu. Gumpul kelauk disumai bai pulai ke rumah au. Kelauk bai mai bala anak belauk tu lagi ngambi ira nemu reti kulat kerang keni gaya asai kulat kerang kulat ke tau dempa kulat ke tau disumai au.